Tilufa n ddunit, ayen yettɛettiben amdan, ayen ladɣa i d-igellun, d-yettaǧwen leḥzen meqqren, ayen, yeɛni, yettruẓun imdanen, ama d argaz neɣ d tameṭṭut, d ameqqran neɣ d amecṭuḥ. Ihi, nekkni d abrid n leslak i d-yettuɣalen ɣer ɣur-wen. Azul merra fell-awen i wakken ad nkemmel, ad nesqerdec, ad nemmeslay ɣef tlufa-agi n ddunit, i wakken wway gar-aneɣ ad nemyuṭṭafet afus deg ufus, ad nemɛawanet, ad nesseɣlit leḥzen, i wakken lferḥ ad yeṭṭef amkan-is di yal ul, di yal axxam, di yal taddart. Ihi, Kamal, azul fell-ak. Azul. Arezqi, azul fell-ak. Azul. Ay amuḍin, ay aderɣal, ay aẓawali, akken i yi-tɣaḍem nekkini, i tɣaḍem bab igenwan, akken i ɣ-tɣaḍem nekkni, i tɣaḍem wi ken-id-yefkan. A win yettnadin tafat, rfed allen-ik ɣer igenni, wehhi ɣer bab n tezmert, d tafat ad d-yesmiri, ad yerr i ṭṭlam tamrart, tiṭ-inek ad tt-yeldi. Yusa-d si ṣṣifa n wemdan, iɛac gar-aneɣ ussan, yečča, yelsa am nekkni. Yewwi-d lxir d ameqqran, tazmert lɛaḍima d ccan i s-yefka Sidi Ṛebbi. Acḥal yessaḥla imuḍan, ineɛyub iderɣalen, yesseṛwa aṭas d lɣaci. D Ɛisa, d Lmasiḥ. Sɛu kan ɣur-s laman. Sɛu kan ɣur-s laman, s wul zeddigen, ad k-yesseḥlu ula d kečči, ad kem-yesseḥlu ula d kemmi. Alléluia. Amin. Amin. Akka ihi, awal n tazwara ay Arezqi. Asefru-agi yettaweḍ s ulawen. Asefru lɛali. Kečč i t-ixedmen akka? Nekk i t-ixedmen. Yella di CD, yella di tkasiṭ, yeɛni, sliɣ-as yakan. Voilà, d leqdic yettuxedmen, ɛeddan 10 snin aya fell-as. U mazal-ik d amasiḥi kečč. Qqim, ṭṭef-d di liman. Anda-t lmuckil? Ẓriɣ, ma yili tjerrbeḍ, tettuciḍ akka, tennuleḍ, dɣa tɛerḍeḍ, lbenna d ḥaǧa akkagi, ur tezmireḍ ad tt-tnekreḍ, ur tezmireḍ ad tt-tettuḍ, ɣas llan iɣeblan, ɣas llan lmacakil. Imi cfiɣ kan akka di tudert-iw, deg wayen iɛeddan, mlaleɣ-d akka aṭas iɣeblan ɛla ḥsab liman-inu. Issaweḍ yiwen uqcic, netta mačči d amasiḥi, nemlal-d akkagi di lqahwa, yenna-k atan steɛṛfeɣ yes-k. Weḥd-i d amasiḥi di taddart, yenna-k steɛṛfeɣ yes-k, yenna-k liman-inek iṣeḥḥa. Yenna-k, yeɛni, ayen akk i tesɛiḍ d lmacakil, taddart kamel, yeɛni, contre-inek, llan wid même ḥeqren-iyi d leḥqer, akkagi, llan wid uɣalen ur yi-d-qqaren ara ula d ṣṣbaḥ lxir, uɣaleɣ neǧseɣ. Tfehmeḍ? Am akken tneǧseḍ, voilà. Mačči tneǧseḍ. Voilà. Yenna-k steɛṛfeɣ yes-k, yenna-k, yeɛni, tura ẓriɣ belli liman-inek iṣeḥḥa. Yeɛni, annect-agi lfeḍl ad yuɣal i Sidi Ṛebbi, amin, xaṭer Sidi Ṛebbi i d-yettaken liman ameqqran. Donc, ad nkemmel awal-nneɣ ɣef wayen yeɛnan dima akka les relations imasiḥiyen akked imuḍan, iɛibanen, wid ur nettwali ara, wid ixuṣṣen akka di kra, ma ad d-nini di tfekka-nsen neɣ di lkur-nsen akkagi. Neẓra d akken d tacriḥt n yemdanen i yettneɛtaben, i yettsufrin. Ulamma d imawlan-nsen ttsufrin. Yeɛni, d acu n nnaṣiḥa ara d-tefkeḍ a Kamal ɣef wayen yeɛnan annect-agi? Ma d ayen yeɛnan leɛtab, ilaq ad nẓer belli ass-agi di ddunit, mačči ḥaca wid i ihelken i yenneɛtaben. Voilà. Mačči ḥaca ukrifen i yenneɛtaben. Iɛawed akka yiwwas yiwen d ameddakel, iɛawed-d, yenna-k yella yiwen dagi, yella yiwen d aṛumi. Yesɛa d imelyaren i yesɛa. U yerna yetqellaq, ur yezmir ad yeqqim weḥd-s. Dima yesɛa, amek ad d-nini, dima, xas akken di ssɛaya-ines, amzun akken d ukrif. C'est-à-dire, aqerruy-is dima icewwel. Donc, ad nwali belli leɛtab, mačči ḥaca kan, ḥaca ma yekref yiwen, lameɛna xas yesɛa yiwen. Ayɣer i k-d-nniɣ akkagini? Xaṭer ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Tudert n wemdan, tudert n wemdan, mačči deg wayen yesɛa i iteqqen. Lmeɛna-s, mačči ma tesɛiḍ lehlak, d winna kan ara tettxezzireḍ. I diɣen, xaṭer ma tettxezzireḍ kan d winna, atan ad k-yessebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Ilaq win yesɛan lehlak, ur yettxezzir ara kan lehlak-nni-ines, ad yerfed allen-is ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ bac ad t-yesseḥlu. Diɣen, Ayɣer? Axaṭer kra n wayen yesɛa bnadem, tikwal yettxezzir kan netta, yettxezzir kan ayen yesɛa. Ma wid yesɛan, par exemple, cci imeqqranen, cci-nneɣ d imelyaren s waṭas, je suis pas contre annect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ n'est pas contre wid yesɛan. Lameɛna tikwal ttxezziren ḥaca ayen sɛan, tfehmeḍ? Donc, deg uqerruy-is ad yettemxemmem, ad s-yeqqar belli ayen yebɣun yuɣ-iyi-d, ad aɣeɣ leɛmer iman-iw s iṣurdiyen, c'est-à-dire ama yekref, ama yehlek, yesɛa aṭṭan nniḍen. Ilaq ad nẓer belli ass-agi di Marikan, am neɣ di l'Europe, llan sɛan d imelyaren u yerna ur zmiren ad fdun tarwiḥt-nsen, ur zmiren ara ad sseḥlun tarwiḥt-nsen. Ihi ilaq ad nẓer belli ma d agella yiwen yehlek, allen-is ilaq ad tent-yerfed kan ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Axaṭer ḥaca Sidna Ɛisa Lmasiḥ i izemren ad d-yawi ḥellu n tidet. Nenna-d dakken, yeɛni wakken ad nerfed lmural, axaṭer s tidet qwan wid yettruẓun akkagi wiyaḍ, dɣa lemɛayra, zeɛma amek i teqqarem kunwi, ma tɛayreḍ yiwen, s tinḍ ay aɛiban, ẓriɣ ara, llan wid yettawi ay agujil, tu vois, ma yesruḥ yemma-s neɣ baba-s, ad t-ɛayren s wayagi, a Miss Taǧǧalt, tfehmeḍ? Yeɛni d leḥwayeǧ yellan, d leḥwayeǧ nsell-itent yal ass, yeɛni annect-agi d ayen ur nelhi ara. Nekni, yeɛni kunwi s imasiḥiyen, est-ce que tesɛam annect-agi, neɣ d acu, neɣ ad d-tefkem akka nnehwa i wiyaḍ, i wakken ad ḥebsen, yeɛni, deg wayagi, xaṭer ayagi yettkemmil, yettruẓ. Awal tezwareḍ-t-id a Karim s usefru-agi-inek, i s-teqqareḍ akka, akken i yi-tɣaḍem nekkini, i tɣaḍem bab igenwan. Nekkni tura yettamnen s Lmasiḥ, neẓra d anwi d baba-tneɣ, neẓra belli iḥemmel akk ddunit merra. Iḥemmel ama d ineɛyuba, ama d mačči d wid iɛaben akka di lǧessa-nsen. Newwi-d ula d nekkni aẓar, newwi-d ccetla si baba-tneɣ igenwan ula d nekkni. Zik, sincèrement, yeɛni, zik nekk i ttwaliɣ aɛiban akken nniḍen, s tmuɣli nniḍen, ixuṣ, qqareɣ-as ur yezmir ara ad ixdem kra, qqareɣ-as ur yesɛi ara tazmert. Bon, yettɣaḍ-iyi kan lɣiḍat-nni, mi ur sɛiɣ d acu zemreɣ ad s-t-xedmeɣ. Tfehmeḍ amek? Mi ass-agi tbeddel tmuɣli-inu. Xaṭer tikkelt tamezwarut, ẓriɣ belli akken i s-yehwa ad yili akid n lɛib-is, Ṛebbi iḥemmel-it. U lǧiha yiwen nekkini, uɣaleɣ leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi iḥemmel akkenni, yuɣal yefka-yi-d aḥemmel, qebbleɣ aɛiban akken yella. Nekk ur ttwaliɣ ara lɛib-is n lǧetta-ines, ttwaliɣ lɛib-is, plutôt ttwaliɣ kan asayen yellan deg wul-is. Bon, ur zmireɣ ad waliɣ akken yellan deg wul-is, mi ttwaliɣ tarwiḥt-is, ɛla ḥsab n wakken i tt-iḥemmel Sidi Ṛebbi, tbeddel tmuɣli-iw s waṭas. Uɣaleɣ ttqadareɣ aɛiban, uɣaleɣ, tura kan akka k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ula d wid yettamnen ara s Lmasiḥ, xeddmen ayagi kulli, llant les associations spéciales les handicapés, llan yimdanen akka d iwali, aderɣal iruḥ ad iɛeddi deg ubrid, ad iruḥ ad s-d-iṭṭef afus, d lḥaǧa yelhan, d ayen yessefraḥen ma twaliḍ akken yiwen. Mais Lmasiḥ illa lḥaǧa yugaren akk annect-agi, d asteɛfu n terwiḥt. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad k-d-yefk asteɛfu n terwiḥt-ik. Xaṭer, il y a des aides psychologiques, ad k-iɛawen kan akka i d-tenniḍ akka tikkelt tamezwarut, ad s-d-nerfed lmural, ad k-ixedmen ula d les associations, refden-asen-d lmural. Mais ma d-ḥḍer ineɛyuben, ad d-afen iman-nsen weḥd-sen, di texxamin weḥd-sen, neɣ deg umukan akka, yettuɣal-iten-id ixemmimen-nni n diri, yettuɣal-iten-id cciṭan, yettnerni yettruẓu-ten, yettmeslay-asen-d akka, kenwi ur teṣliḥem ara i wacemma, tfehmeḍ. Mais lameɛna win yufan asteɛfu di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettagi, ur iqebbel ara ad isel akk i yir imeslayen neɣ i yir ttexmam i t-id-ittekkan sɣur cciṭan. Dɣa yettawi-d ḥellu di terwiḥt-ines. Nniɣ-ak-d, ulac ayen yellan d lmuḥal, xaṭer walan s wallen-iw, nekkini s yiman-iw walaɣ ineɛyuba, llan ur leḥḥun ara, ur zmiren ara akka s tkerwas-nsen. Sidi Ṛebbi yesseḥla-ten-id s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer Sidi Ṛebbi yeqqar deg wawal-is, neɣ même Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ini-k, ayen ara tḍelbem, s kra n wayen ara tḍelbem i Sidi Ṛebbi, i bab igenwan d lqaɛa, s yisem-iw nekkini, a wen-d-ittwaqbel, rǧut-tt kan ad d-iḍru. Donc, d liman. Nwala-d aussi di Tira Iqedsen yiwet temɣart akken tekref, tesɛa akka taɛrurt, teffeɣ-as tekreft azal n 18 n sna, Sidna Ɛisa yesseḥla-tt deg wass n usteɛfu. Xaṭer Sidi Ṛebbi iwala-tt tɣaḍ-it, tennul-d ul-is. Sidi Ṛebbi yesseḥla-tt. Ass-agi, donc, Sidi Ṛebbi, ma tkerfeḍ a gma neɣ a weltma, 18 n sna, 40 n sna, 50 n sna, Sidi Ṛebbi yezmer ad d-iẓẓel ifassen-ik. Daɣen, ma bɣiɣ ad d-rnuɣ kan akka, ma ulac uɣilif, ma tsemḥem-iyi, llan wiyaḍ ɛaben melmi kan xedmen les accidents s tkerwas neɣ acu, uɣalen d ineɛyuba. Bɣiɣ akka ad sen-iniɣ, Sidi Ṛebbi ur ken-yettaǧǧa ara. Lmasiḥ iger-d tamuɣli-s fell-awen. Lmasiḥ Yettraǧu kan ad s-tinim: "A Sidi, kcem-d ul-iw, seḥlu-yi si lehlak-iw, efk-iyi-d asteɛfu." U Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-yaẓ ar ɣur-wen, axaṭer tameẓẓuɣt-is tezga tqerreb-d ar s imdanen. Amin. Netta kan i d-yettarran i tẓalliwin. Ulac lḥel nniḍen bɣir Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kamal, le sentiment d'apitoiement, neɣ lemɣiḍa akkagi, c'est-à-dire ad nettwali akka win iɛaben neɣ ixuṣṣen akka di lǧetta-ines, aɣ-yettɣaḍ kan. Tfehmeḍ? Aɣ-yettɣaḍ meskin, kada wa kada. Cukkeɣ ahat annect-nni daɣen ur t-yettɛawan ara. Ha? Donc, yessefk fell-aneɣ, neɣ ilaq-aɣ ad t-nettwali d akken d amdan complet. C'est-à-dire, d tidet d amdan complet i yella, axaṭer amdan mačči d afus neɣ d aḍar. D acu zemreɣ ad d-iniɣ dagini, asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer lqaɛa, d tidet ɣaḍent lɣaci. Lameɛna ur yeqqim ara kan, ur yeḥbis ara kan ɣaḍent lɣaci. Ahan, ihi, nekkni s imasiḥiyen, ma nwala deg la, ẓriɣ belli mačči ḥaca nekkini, neɣ ḥaca Arezqi, neɣ ḥaca keččini, ẓriɣ belli imasiḥiyen akk i ẓriɣ belli d wid yettqerriben, c'est-à-dire passe à l'acte. Ma walaɣ yiwen yehlek s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ fell-as. Mačči d yiwen neɣ d sin i d-iɛawden, nekk diɣen ad d-ɛawdeɣ, i iẓullen ɣef wid ikerfen qqlen ḥlan, i iẓullen ɣef iderɣalen qqlen ḥlan, i iẓullen ɣef wid i yellan helken qqlen ḥlan. Tura mačči d annect-agi kan, lameɛna même si ur yeḥli ara, même si mazal-it d aɛiban et tout ça, Ilaq, oui, ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa. Justement, tenniḍ-d zgelli yiwen wawal, aṭas i s-yeqqaren, ttɛayaren, hagi, ttɛayaren wigi iɛaben hagini. Lameɛna tella yiwet lḥaǧa ilaq ad tt-nẓer. Win yellan di ṣṣeḥḥa, est-ce que d netta i tt-id-iwwin s ufus-is? Win yesɛan ṣṣeḥḥa ad iḥmed Sidi Ṛebbi. Win ur yesɛin ara ṣṣeḥḥa ad iḍleb Sidi Ṛebbi. Donc, ad nwali kullec icudd ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ilaq ara bnadem ad izux amzun akkenni, yad yiwen yesɛa ṣṣeḥḥa. Ilaq ara ad izux amzun akken s ufus-is i tt-id-yewwi. Ma yebɣa Sidi Ṛebbi, amek i qqaren, fraction de seconde, ad yuɣal ad yehlek, ad yuɣal akka am netta. Twala? Ma tsemḥeḍ akka, nebɣa ad d-ɣreɣ akka yiwet n tseddart diɣen bac ad d-kemmleɣ akka. Maɛlic. Sidi Ṛebbi meqqer. Ihi, dagi, iḥekku-d ɣef ḥellu n yiwen uqcic i yesɛan, qqaren-as trumit l'épilepsie. Donc, ad t-id-ɣreɣ. Ini-as: "A Sidi, ḥun ɣef mmi, atan kkaten-t isigman." Isigman neɣ Imsigman, llan wid i s-iqqaren akka. Voilà. Yenneɛtab aṭas, acḥal d abrid i iɣelli ɣer tmes neɣ ɣer waman. Donc, ad nwali ababat n uqcic-agi-nni yuzzel ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iḥell-it, ini-as: "A Sidi, as-d ad tesseḥluḍ mmi." Ini-as: "Axaṭer mmi atan iɣelli ɣer waman, iɣelli ɣer tmes." Ihi diɣen netta, iɣelli lqaɛa, iɣelli lqaɛa, l'épilepsie. Voilà. Ihi ass-agi-nni, akka i s-yenna ababat, baba-s n uqcic-agi-nni, ilaq yil yiwen, yil yiwet, akka i ilaq ad yini, ad yawi mmi-s neɣ gma-s neɣ weltma-s neɣ lǧar-is, ad t-yawi ɣer Sidna Ɛisa, ad s-yini: "A Sidna Ɛisa, ha-t-an d keččini ara t-yesseḥlun." Ɛla xaṭer Sidi Ṛebbi yefka ṭṭebbat diɣen, yezmer ad tili d lḥel. Lameɛna ilaq ad nẓer belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ diɣen yezmer ad yesseḥlu. Xaṭer Sidna Ɛisa diɣen ixeddem lmuɛǧizat. Amin. Dagi Sidna Ɛisa, lukan neqqar ɣer zdat-agi, lukan nesɛa lweqt ad nkemmel, ad naf belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesseḥla-t. Ayɣer? Donc, Sidna Ɛisa Lmasiḥ imi t-yesseḥla, xaṭer netta d Ṛebbi, en plus diɣen, aṭas, justement, i iḥellun s liman di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad teḥluḍ, ad k-ikkes, Amin. K-ikkes lehlak-nni-inek. Daɣenni, ma ẓriɣ ara ma yella tremarkim akkagi am nekkini, c'est une remarque faite. Donc, walaɣ d akken tuget, neɣ la majorité n wid akka i ssneɣ sɛan lɛib akkagi, ad d-afeɣ belli di tama-agi yesɛa lɛib, mais di tama nniḍen yesɛa tamusni akteṛ, c'est-à-dire, tfehmeḍ, leɛqel-is yeldi ar wayen nniḍen, c'est-à-dire, il est très intelligent. Tfehmeḍ, yesɛa lɛib akkagi deg ufus-is, neɣ kra, neɣ yettwali ara, neɣ, tfehmeḍ, neɣ deg umeẓẓuɣ-is, neɣ ur ihedder ara, et tout ça. Lameɛna, il est très intelligent. Yettḥussu s leḥwayeǧ akteṛ n kečč yettwalin. Ur ẓriɣ ara ma yella twufqem-iyi deg wannect-agi, ma tremarkim akka. Wufqeɣ-k. Akken qqaren, surtout ar s iderɣalen. Ayen nekkini ssneɣ nekkini, meḥsub s tmusni-iw, ẓriɣ iderɣalen yesɛan, sellen akteṛ n wiyaḍ. Sɛan akka tazmert akken n ssmeɛ kteṛ n wiyaḍ. Qeddcen kteṛ n wiyaḍ. Sɛan leḥnana kteṛ n wiyaḍ. Ad denben, même zemreɣ ad d-iniɣ ddnub, ɛla kulli ḥal d ddnub, lameɛna même ddnub denben kter n wiyaḍ. Ur ttwalin ara ayen diri, ur tkeččem ara s allaɣ-nsen, amek qqaren, ur ttɛafun ara, neɣ amek ad d-iniɣ, ur smuɛfun ara ṛṛuḥ-nsen, akka ad d-iniɣ. Ad twaliḍ kan, c'est un avantage quelque part, zemreɣ ad d-iniɣ akkagi. Akka d-nniḍ akka, tura nettwali, heureusement, Sidi Ṛebbi d ameqqran, yefka-d lḥell i yimdanen, yefka-d leɛqel i yimdanen, uɣalen aṭas quand même, uɣalen ur ttwalin ara lɛib deg yimdanen, xaṭer zik surtout, akka d-nniḍ akka taɛyar-agi, as-tiniḍ yekrif, winna ixuṣ, ttḥeqaren-ten medden ukli, mais ass-agi quand même Sidi Ṛebbi yeldi-d tiwwura, uɣalen llan wid ikerfen, llan wigad akka iɛaben, xeddmen leḥwayeǧ ur yezmir ara walbeɛḍ akka iṣeḥḥan akka s lekmal-is ad t-ixdem. Daɣen taḍsa, llan wiyaḍ ttaḍsan ɣef widak iɛaben. D ayen n diri. Win yettaḍsan ɣef win iɛaben. Yeqqar-as aqejjem. Aqejjem, neɣ ad teḍseḍ akkagi meḥsub, teḍsa, ha, ha, ma kan yelɛab, neɣ. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ilaq aneɛyub-nni ur t-iteṭṭef ara ɣef yiman-is, axaṭer win yettaḍsan ɣef uneɛyub, ɣef uɛiban, ɣef yiman-is i iɛab. Ɣef yiman-is i yettaḍsa plutôt. Ɣef yiman-is. Diri-t, d ayen n diri, Sidi Ṛebbi ur yeqbil ara waki. Cwi kan dɣa Sidna Ɛisa yusa-d i wakken ad iseḥlu ineɛyuba. Wala dagini, yella yiwen wawal akken yenna-t-id Sidna Ɛisa, yenna-ak, ur xeddmet ara i wiyaḍ. Neɣ plutôt, xedmet i wiyaḍ ayen tebɣam a wen-yettwaxdem. Daɣenni, s lkil i s-tettektilim i wiyaḍ, ara wen-yettwaktil ula d kenwi. Llan daɣen wid iṣeḥḥan a Karim, ṣeḥḥan bien, mi d-ufan iman-nsen ttqejjimen akka, ttaḍsan deg wiyaḍ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yiwwas, yiwwas ɣlin-d, jebden-d ddeɛwessu, wwin-d le jugement i yiman-nsen, leḥkem akka ɣef yiman-nsen, ufan-d iman-nsen ula d nitni ɛaben. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ukad akka sen-iniɣ ad ḍelben kan ssmaḥ i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi axaṭer yewjed i wakken ad sen-isemmeḥ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad d-uɣalen ahat, ad d-uɣalen akka ɣer lḥellu-nsen. Sɛiɣ nekkini s yiman-iw, sɛiɣ yiwen uḍeggal-iw, isem-is Yeḥya, d mmi-s ɛemmi-s n tmeṭṭut-iw, dɣa bedreɣ-t-id, ad t-id-ibder Ṛebbi s lxir ula d netta. Akkagi ssneɣ-t ṣṣeḥḥa-is bien et tout, yettneggiz irkelli. Mbeɛd yiwwas ruḥeɣ akkagi s axxam, ufiɣ-t ɣef akk-, ṣṣeḥ iɣaḍ-iyi mliḥ, mais ẓriɣ belli iɣaḍ Sidi Ṛebbi akter. Ad farṣeɣ tagnit ad s-iniɣ, ṭṭef kan di Sidi Ṛebbi, amen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yezmer ad k-isseḥlu. En tout cas, ma ur k-isseḥla ara si lǧetta, di lehlak n lǧetta-inek, yezmer ad isseḥlu tarwiḥt-inek, xaṭer d netta i d asirem-nneɣ. Ɣef annect-agi, ḥellu, donc, mačči kan spectaculaire, akka ad t-nwali yeḍra-d si berra, d ḥellu n ufus neɣ uḍar n win ihelken akkagi, meɛna ayen yesɛan azal ɣer Sidi Ṛebbi d ḥellu n daxel. Donc, ma yella yeḥla wul-ik, ma yella teḥla terwiḥt-ik, teḥwaǧeḍ ara ḥellu n berra. Donc, d annect-agi d le plus important, d annect-agi i ilaq ad inadi umdan ass-agi. Sidi Ṛebbi yeẓra d acu i k-iwalmen. Voilà. Ki d-iqqar. Lebɣi-s ad d-yeḍru deg igenni neɣ di lqaɛa. Donc, c'est pour ça daɣen ad neqqar, i wakken ad nkuraji lɛibad, yeɛni ur feččlen ara, ɣas ulac ḥellu n berra akkagi, ma yella tufiḍ lehna n wul, lferḥ n wul, ṭṭmana n leslak, l'assurance du salut, di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, donc ɣas ur teḥliḍ ara di lehlak-inek n berra, lameɛna Sidi Ṛebbi yeẓra d acu i ixeddem. D ṣṣeḥ a Karim, ad kemmleɣ i wawal-ik. Daɣen yella imdanen daɣen ur ilaq ara ad qeḍɛen layas. Xaṭer tikwal ad nqenneɛ kan, nferḥ, dayen ccɣel am akken daɣen ad nlimiti Sidi Ṛebbi, ccɣel am akken ur yezmir, yezmer kan ad yesseḥlu tarwiḥin-nneɣ, lameɛna lǧetta-nneɣ ur yezmir ara. Sidi Ṛebbi yezmer i kullec, ad yesseḥlu tarwiḥt-ik, yezmer ad yesseḥlu ula d lǧetta-inek. Amin. Twalaḍ Sidi Ṛebbi d acu i yexdem di Tira Iqedsen, ukan ma nwali, wakad akk yesseḥla di lǧetta-nsen, teḥla terwiḥin-nsen. Amin. Wakad akk yesseḥla di terwiḥin-nsen, ḥlant lǧetta-nsen. Mmektaɣ-d akken kan yiwet n twacult d Imaṣriyen akkagi, sɛan snat teqcicin. Dɣa snat teqcicin-agi mecṭuḥit, yiwet akka ur tettwali ara, yiwet normal tettwali. Alors, amek i xeddment mi ara qqiment ar tilivizyu? Ttɣimint i snat. Tin ur nettwali ara akken, donc tsell kan, ur tettwali ara les images. Alors, des fois, tḥekku-yas-d, weltma-s yettwalin, tḥekku-yas-d, teqqar-as-d d acu yellan, acu l'image i d-sseknan et tout ça. Yiwwas, c'était une publicité. Sɛeddan-d la publicité ɣef shampoing neɣ acu, ur ẓriɣ ara amek. Et puis, twalaḍ les images-nni d-sseknayen akken akk, tikwal, lhint ara akka i tout ça. Umbeɛd tekker-d weltma-s-nni, tenna-yas: "Atan sliɣ d acu d-nnan, meɛna d acu d-sseknen comme image, la photo akkagi?" Tekker-d weltma-s-nni yettwalin, tenna-yas: "Setḥaɣ ad m-d-iniɣ d acu i d-sseknen." Tenna-yas: "Ihi, oh," tenna-yas, "d lemzeyya ur ttwaliɣ ara." D imi d-nniɣ sklina, neɣ d lemzeyya ur walaɣ ara. Neɣ tikwal axir widak i d-iran meqqar ur ttwalin ara, surtout ayen iḍerrun di ddunit-agi, tineggura-agi, axir amdan ur t-yettwali ara. Nekkni tikwal nettɛaraḍ neɣ lqal-nneɣ ur t-nettwali ara, win yedderɣlen ur yeḥwaǧ ara ad ixdem les efforts. Voilà. Akka ihi, yeɛni, tigi nenna-d d tilufa n ddunit kan, mačči igenwan, xaṭer tudert igenwan tif, yeɛni s waṭas, s waṭas ayen yellan di ddunit-agi. Tifekkiwin-agi nesɛa neɣ le corps-agi-ni, nenna-d yekker-d seg wakal ad yuɣal ar wakal, iɛab neɣ ur iɛab ara, ur t-nessuil ara, ad yuɣal kan ar wakal ansi d-yekka. Donc, lɛib deg igenwan ulac. Ulac. Ad nesɛu lǧettat nniḍen, lǧettat lɛaḍima. Ur ilaq ara nugad, ur ilaq ara nexleɛ. Ɣas ixuṣṣ-aɣ kra akka dagini di ddunit-agi deg lǧetta, lameɛna mačči d annect-a i d ṣṣeḥ. Llan kra sɛan leɛyub akkagi, ruḥen xellṣen aṭas n yidrimen, réglin-d akka lmacakil-nsen, ḥlan-d, soignin-d, neɣ ur ẓriɣ ara d acu, meɛna est-ce que ibeddel wulawen-nsen? Est-ce que beddlen wulawen-nsen? D annect-agi i d aɣbel. Ul i izemren ad t-ibeddel Sidi Ṛebbi s tezmert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Tesɛam akka imdukkal d iɛibanen, akka, Kamal? Nekk ur sɛiɣ ara, ar tura ur sɛiɣ ara. Nekkini sɛiɣ yelli-s xalti di tmurt, isem-is Cabḥa. Ula d nettat akka tɛab seg wasmi tt-ssneɣ akka, nekk zik ur faqeɣ ara belli tɛab, xaṭer meẓẓiyeɣ, ssneɣ-tt kan akkagi. Mi asmi ttimɣureɣ ttawiɣ-d s lexbar belli d aɛib i tɛab, keččem-iyi lemɣiḍat. Mi d acu, nekkini ur tt-ḥettbeɣ ara d taneɛyubt. Ḥesbeɣ-tt d tin akka, d yelli-s xalti akken tella, y a pas de problème. Ẓriɣ belli nettat ahat tessufri ar daxel, ma yella tettwali-d akka tidwilin-agi, ad s-iniɣ ur tqelliq ara, xas ahat ad tɣaḍeḍ amdan, xas amdan ad kem-yesserfu neɣ acu, wehhi tamuɣli-m ar Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi iqbel-ikem akken telliḍ. Fkiɣ sslam i Nadir, taddart-iw, ad s-iniɣ Ṛebbi ad yili yid-k, yeɛni, qbel ddunit akken tella, imi ẓriɣ keččini d win yesɛan tazmert akkagi daɣenni, donc y a pas de problème. Ɣaniya daɣenni, d lferḥ d ameqqran, yeɛni, asmi ara tessawal-aɣ-d, tennum tessawal-aɣ-d, yeɛni mi ara nettmeslay akka yid-s, akken i qqaren, c'est un plaisir, lferḥ d ameqqran, yeɛni, ferḥeɣ mi ara ttmeslayeɣ s tilifun, et puis, d tameṭṭut normale, texdem axxam, tezweǧ, tesɛa sin d dderya, tettɛic akka. Bon, akkagi i nebɣa ad ilin akk wiyaḍ, nekkini bɣiɣ d akken weltma-tneɣ Ɣaniya ad tili c'est un modèle, akkagi, axaṭer d annect-agi i ixeddmen ddunit, ur d-ittekkar ara uḍad-agi amecṭuḥ, ad s-yini ayɣer nekki lliɣ akka, wagi meqqer, neɣ wayeḍ, neɣ wagi icuf, wagi d arqaq. Non, d annect-agi i d-ixeddmen afus. Voilà. Twalaḍ? Donc, ihi, yiwen ma ixuṣṣ, nekkni, d'ailleurs, nufa-d imeslayen-agi, aderɣal, aɛiban, kada wa kada. Bon, cukkeɣ ahat ur ilaq ara ad ten-ncuf, ad ten-nessimɣer, ad ten-nerr, yeɛni, d imeqqranen. Non, ulac fell-as, xaṭer keččini ma yella tesɛiḍ lɛib n berra akkagi, nekk sɛiɣ lɛib-iw n daxel, meqqer aṭas, aṭas. Am tseddart-nni anda i d-yenna Sidna Ɛisa, yenna-yak, ayɣer tettwaliḍ axeclaw. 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 Yellan di tiṭ n gma-k, kečč ur tettwaliḍ ara tagejdit yellan di tiṭ-ik. Voilà. Donc, ayen yellan akkenni deg wayeḍ, d axeclaw kan d amecṭuḥ, akken ibɣu yili, meɛna ḥṣu belli kečč tesɛiḍ tigejdit. Ad ssutreɣ deg Urezqi ad d-yeddem tagiṭart-is, ma yewjed. Ad d-awiɣ taɣect-agi dɣa, ad tt-bduɣ. Widak akk iɛaben di lǧetta-nsen, ad sen-iniɣ belli aneɛyub d win ur isemmeḥ ara Sidi Ṛebbi ddnubat-is. Yernu ad tt-hduɣ daɣen i Buɛlam, Buɛlam axaṭer i ixedmen ccna-agi, gma-tneɣ Buɛlam ur yettban ara. Ad sen-iniɣ ncedha-k aṭas. Amin. Illa gar-neɣ umsellek am n tura, yebɣa ass-agi ad k-ibarek am n tura. Illa gar-neɣ umsellek am n tura, yebɣa ass-agi ad k-ibarek am n tura. Iḥun fell-ak nezzeh ddnub-ak tekkes, imi tazmert Tazmert n leslak tella ɣur-s. Iḥun fell-ak, neddeh ddnub-ak tikkes. Imi tazmert n leslak tella ɣur-s. Fell-ak llint tewwura, amen tura. Fell-ak llint tewwura, amen tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Ddnub-ik sers-it dagi, amen tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Ddnub ur k-infiɛ ara, amen tura. Ad k-yexdeɛ cciṭan daymi, tixer fell-as. Ur tettafeḍ ar ɣur-s siwa layas. Ad k-yexdeɛ cciṭan daymi, tixer fell-as. Ur tettafeḍ ar ɣur-s ḥaca layas. Ddnub ur k-infiɛ ara, amen tura. Ddnub ur k-infiɛ ara, amen tura. Ur k-ittaǧǧa umsellek, amen tura. Daymen ad yili yid-k, amen tura. Ur k-ittaǧǧa umsellek, amen tura. Daymen ad yili yid-k, amen tura. Iḥemmel-ik nezzeh, k-yeḥṣen kul ass. Imi tazmert n leslak tella ɣur-s. Iḥemmel-ik nezzeh, k-yeḥṣen kul ass. Kra yebɣa wul-ik, ad k-t-id-yefk d ayla-s. Yettraǧu ur ttɛeṭṭil ara, amen tura. Yettraǧu ur ttɛeṭṭil ara, amen tura. Yettraǧu ur ttɛeṭṭil ara, aẓ-d tura. Amin, amin, amin. Yelha ṣṣut-inek, yelha ccna-agi. Nettɛaraḍ kan a Karim, axaṭer l'essentiel mačči bac ad cnuɣ neɣ lḥaǧa, mačči kan ad ẓren medden belli wid i d-smeḥsisen ttwalin, wid ur yessinen ara belli llant ccnawi n Lmasiḥ, ad ilint ccnawi xemmemen imasiḥiyen, ixemmemen Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi fell-asen. Amin. Dɣa ccnawi-agi i d-nettawi d tid yellan di tkasiḍin, d tid yellan deg les CD akkagi. Bon, nekkni ur ken-newɛed ara ɣef annect-a, lameɛna llant di tmurt yakan, di Bgayet, Tizi Wezzu, llant di Lpari, di le 20e. Donc, win i tent-ibɣan yezmer ad tent-id-yaɣ. Yeɛni mačči d, llant am akken ttnuzent tkasiḍin nniḍen. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, nenna-d leḥmala ad tili ama gar win iɛaben, ama ɣer win ur nɛab ara. Ihi, imdanen yakk kif kif, neǧǧa-yawen lehna d lxir. Ihi, nessaram kan ad d-nemlil i tikkelt nniḍen, imi lehna gar-aneɣ ad tili s yisem n Lmasiḥ. Amin.